Мшыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа. Аԥсуа ҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы арҭ амшқәа рзы Аԥсны иҟоуп Сеченов ихьӡ зху Москватәи амедицинатә университет аусзуҩцәа хәҩык. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа дырԥылеит Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит аамҭа уадаҩ азы иҟарҵо ацхырааразы. Аделегациа аиҳабы, апрофессор Елена Попова излазгәалҭаз ала, аԥхьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аиҿкаашьа аҭырҵаауеит, иазхәыцуеит иарбан медицинатә хырхарҭоу реиҳа изларӷәӷәатәу. Убри инаҷыданы иаԥырҵоит Москватәи аҳақьымцәа рыла ишьақәгылоу аҷаԥшьаратә гәыԥқәа. Иара убас урҭ ацхыраара ҟарҵоит апрактикатә ҵакы змоу азҵаарақәа рыӡбаразы, аконсультациақәа рзымҩаԥыргоит ачымазцәа. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа рзы амастер-классқәа азгәаҭоуп. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәыз ацәгьоуцәа аамҭала раанкыларҭаҿы иҭакыз абаандаҩцәа амилициа аусзуҩцәа гәыԥҩык рҭҟәеит. Анаҩс дара дҵаны иқәдыргылеит иаурмышьҭыр атҟәацәа шыршьуаз. Усҟантәи ахҭысқәа рыҿиашьа ахҳәаа азыҟаиҵоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз ашәышықәса 90-тәи ашықәсқәа рзы Асовет ҳәынҭқарра аилаҳара ишалагаз убаратәы иҟан. Уи зыхҟьаз Михаил Горбачиов имҩаԥигоз адәныҟатәи аполитика акәхеит. Убри аамҭазы Ҟарабах, Сумгаит, Фергана амилаҭтә еиҿагыларақәа аҭыԥ рыман. Дара ирыхҟьаны иҟалеит ашьакаҭәара. Урҭ ирыхҟьаноуп ауааԥсыра ирымаз абџьар рымхра изалагаз. Ус иҟан Аԥсынгьы. 1990 шықәса ананҳәа мзазы ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауааԥсыра аамҭалатәи раанкыларҭаҿы аҭак зыԥхықәу ҷаԥшьаҩыс дыҟан алеитенант Ҭемыр Шьыкырба. Иара ибзианы игәалашәоит уи аҽны ашьыжь ауааԥсыра аамҭалатәи раанкыларҭаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Шьжьымҭан шаанӡа ацаԥха иман сцхырааҩ дахьнеиз ашә аартны икәшан дыркит, ижәлеит. Ианижәла, саргьы сицхраарц уахь сеихеит, сышьҭахьҟа ҽа милиционерк дааныжьны са сышьҭахь ашә аиркит. Убысҟан ирылшеит ҳара ҳарҳәынҷырц. Асотрудникцәа ҩыџьа. Аӡәы адәахьы наҟ иаанхоз, уи дәылҵит адәахьы, иреиҳәеит ацхыраара шырҭаху ҳәа, аха усҟан ацхыраара рзыҟаҵаӡомызт, асотрудникцәа, центральный аппарат МВД зегьы Ԥсоу аграницахь иҟан. Ацәгьоуцәа амилициа аусзуҩцәа ҭҟәаны ианырга ашәқәа зегьы аадыртит ацаԥхақәа рыла. Ацәгьоура еиҿызкааз напхгара рзиуан Прунчак зыжәлаз, иҟаиҵахьаз ацәгьоурақәа рзы ашьра зқәыз. Иара дицхраауан убасгьы ашьра зқәыз Аӡи Ӡариа. Дара ирҳәоз акәын иҟарҵоз егьырҭ абаандаҩцәагьы. Ацәгьара еиҿызкааз ирыдгылақәоз рацәаҩын, убри азын ракәхап, абри уахь, абри аоперациа аҟаҵарагьы, спецоперациа ирзыцәгьаны иҟазар акәхарын, сара излаздыруала, хымш-ԥшьымшгьы абра иахьаҟаз атренировкақәа ҟарҵон, егьиуан аҩналара, адәылҵшьа, избанзар иара аздание асистема шыҟаз егьи даара ицәгьан анеира адҵара ацареи. Прунчак еиҿикааз ацәгьоурақәа рзы амилициа аусзуҩцәа ишьҭан, иара дырԥшааит Очамчыра араион аҟны, аха данааныркылоз, ашәарыцагатә шәақь ала ишьит амилициа ашьауӷатә ус аусзуҩцәа ҩыџьа, Прунчакгьы ӷәӷәала дхәын, аха аҳақьымцәа ишьапы дықәдыргылеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацәгьоуцәа аамҭалатәи раанкыларҭаҿы усҟан иҵәахын 10 000 инарыцны аџьаԥҳани 3000 цыра рҟынӡа абџьари. Усҟантәи аамҭазы ас еиԥш атҟәацәа ргара анырра ду ҟанаҵеит. Аминистрра анапхгара ацәгьоуцәа рыуацәеи рҭынхацәеи ааргеит аицәажәарақәа рымҩаԥгаразы, аха уи лҵшәадахеит. Ашьҭахь Москвантәи Аҟәаҟа иааит СССР ашәарҭадаратә хеилак адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ Альфа, иара убасгьы СССР аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Амилициа анапхгара ирҭахымызт ацәгьоуцәа ахьыҟаз ахыбра мчыла агара, ҽыҵгас иҟарҵон ауааԥсыра рацәаҩны иҭахоит ҳәа. Убри аамҭазы Альфа агәыԥ анапхгаҩы, Асовет Еидгыла афырхаҵа Виктор Карпухин, усҟан СССР аҳәынҭқарратә шәарҭадара ахеилак ахантәаҩы Крючков иахь адырра ҟаиҵеит аҭагылазаашьа зеиԥшраз азы. Москвантәи азин роуит ажәылара еиҿкааны ацәгьоуцәа рҳәынҷаразы. Виктор Карпухин игәыԥ алахәын Афганистан Амин иҳәынҭқарратә хан агара. 1990 шықәса ананҳәа мза 14 рзы Прунчак дҵаны иқәиргылеит авертолиот ааргарц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟнытә Аҟәа Ленин иашҭа аҟынӡа РАФ ҳәа изышьҭоу автомашьынала инаргарц. Ауха иалагӡаны агәыԥ Альфа афицарцәа автомашьына артҟәацга ҭарҵеит аӡәгьы изымԥшаауа. Нанҳәа мза 15 ашьыжь автомашьына ацәгьоуцәа ҭатәаны иандәықәла иԥыржәеит, иҭатәаз аӡәгьы дҭамхартә еиԥш. Ашьҭахь аиҿахысрақәа раан иҭахеит Прунчаки Ӡиӡариеи, ахәра ӷәӷәа иоуит Альфа ахаҭарнакцәа аӡәы. Аоперациа аныҟарҵоз, асотрудникцәа зегьы еиқәхеит. Ахәра иоут аӡәы асотрудник, егьыс ҩыџьа абаандаҩцәа убысҟан иршьит. Ашьҭахь амаҵзура ҷыдақәа русзуҩцәа абахҭа ашәқәа ԥҽны ирҳәынҷеит иҭакыз зегьы, дара ирымырхит рнапаҿы ирымаз абџьари аџьаԥҳани. 30 шықәса раԥхьа Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауааԥсыра аамҭалатәи раанкыларҭаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс иазкны иҭыхын адокументалтә фильм. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Гал араион даҭааит. Уи иныҟәара хықәкыс иамаз аҵара ааӡаратә процесс ахылаԥшра акәын. Аиԥылараҿы иазгәаҭан иахьа аҵара аусхк шеиҿкаау, аус зларуа аметодика иамоу аҩаҵара, иара убас иарбан ҿыцԥшьгарақәоу иалагалатәу. Инал Габлиа араион аметодистцәа ирзеиҭеиҳәеит анаҩстәи ашьаҿақәа рыҟаҵаразы имоу ахықәкқәа. Иара убас Гал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Константин Ԥлиеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистри реиԥылара мҩаԥысит. Инал Габлиа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аҵара ааӡаратә процесс иацу ауадаҩрақәа дырзааҭгылеит. Уи ашьҭахь агәаҭаратә усқәа ирыцҵахеит Галтәи актәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Уаҟа ашкол анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи аҵараиурҭа аматериалтә-техникатә база аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Инеизакны ари ашкол аҿы аҵаратә процесс азҿлымҳара ду аҭахоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Иахьатәи ҳаиԥылара иазкын агәаҭарақәа, аибадырра, ҳахәаԥшит актәи ашкол аҭагылазаашьа шыҟоу, иаҳбеит иагу иабзоу, арҵаҩцәа иахьа аус руӡом, аха даҟан ашкол анапхгаҩы, адиректор, уи лгәы иҭоу зегьы-зегь ҳалҳәеит, илҭаху, илыгу, ишыжәбо еиԥш, аҭагылазаашьа цәгьоуп, иахьынӡалшо, абиуџьет иахьынӡалшо, ҳалагароуп ара аҿыцрақәа, аргыларақәа ҳалагароуп, уи сҭахуп, ашкол дууп, аҵаҩцәа рацәоуп. Симон Кананит ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәама ашәқәа аанартит атуристцәа рзы. Апандемиа анрылаҳәа ашьҭахь ауахәама хымз инареиҳаны аус ауӡомызт. Ашьҭахь аҭыԥантәи аҭааҩцәа рзы аус ауа иалагеит. Иахьазы ауахәама аус ауеит анкьеиԥш. Ашәахьала иаркызаауеит асанитартә усқәа рымҩаԥгаразы. Аусзуҩцәа ракәзар, асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, аха иаҭаауа рыҩныҵҟа ирацәоуп Урыстәыла ахархәаратә маҵзура иҟанаҵаз аԥшьгарақәа ирықәымныҟәо. Аха ари аҭагылазаашьа ҳара даҽакала иаҳзыԥсахӡом ҳәа азгәеиҭеит абдарат. Аҳәаа официалла ианаадырты, уи анаҩсан, ҳәарада, ара ашә ркны ҟалашьа амаӡам. Аҭагылазаашьа ус иҟоуп, ижәбоит, уи нас иадҳәало рацәоуп, екскурсиа аазго, нас ара крызҭиуа, краазхәо, ҳашә илагылоу зегьы шәымдыруеи, нас абарҭ рызегьы нас рхы ныҟәыргароуп. Ԥыхьа аус шаҳуаз еиԥш иаҳуеит, акызаҵәык ашәахьы аус ҳауӡом, санитартә мшны иалхны иҳамоуп, зегьы ишахәҭоу ирыцқьаны еиқәнаго ҟаҵаны. Уи анаҩсангьы, нас, иҳалшо ахәыҷала ҳхы гәаҳҭоит, ижәбоит, нас, иара уныҩнало, аус ҳацызуо, аус зуо роума рызегьы, нас, ижәбоит, ирҿоуп, егьи рнапы рӡәӡәома, мамзаргьы анапҭарԥақәа рымхарҵома, абри зегьы иахьынӡаҳалшо иҟаҳҵоит, аха уи ҳхы ҳамжьап, уи ус акы накылоит ҳәа сгәы иаанагом, избанзар, шәара ижәбоит, абра иаауа рызегьы, абарҭ рызегь автобуск ауп ихҭатәоу. Екскурсоводцәа роума, аныҟәгаҩцәа роума, еиҿызкаауа роума, убарҭ аинформациа данаарго уаҩԥсы аханытә еилыркаан дааргароуп. Аха уи ара макьана ус егьзбагәышьом. Анцәа инапы ҳануп, ҳгәыӷуеит, убри акзаҵәык ауп иахьатәи исҳәар исылшо, егьи нас ахәыҷы иҳалшо, ҳа ҳганахьала иҳалшо, иахьынӡаҳалшо ҳаҿуп. Агәырӷьара ду зцыз Сиум Сухум захьӡыз аӡсаразы аицлабрақәа мҩаԥысит нанҳәа 8 рзы Моко пляж аҿы. Ари аҩыза аиндаҭларақәа хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Иара есымшеиԥш хыԥхьаӡа рацәала ахәаԥшцәеи алахәылацәеи еизнагеит. Абар, уажәшьҭа хышықәса ҵуеит еиԥмырҟьаӡакәа Аҟәа ақалақь администрациа аҿари аспорти русқәа рзы адепартаменти Аԥсны триатлон афедерациеи имҩаԥыргоижьҭеи Swim Сухум ҳәа захьӡу аӡсаразы аиндаҭларақәа. Ари аицлабрақәа аӡәырҩы азҿлымҳара аҭаны иазнеит. Уа рхы аладырхәит 350-ҩык аспортсменцәа инареиҳаны. Иара убас сынтәа раԥхьаӡа акәны адистанциа 2700 метра аӡсараҿы рхы аладырхәит 31-ҩык аспортсменцәа. Ари аицлабрақәа мҩаԥысуеижьҭеи ҳалахәылацәа рхыԥхьаӡара акырӡа иацлеит. Иубарҭоуп ас еиԥш аԥхарреи агәырӷьареи зцыз аиндаҭларақәа хәыҷи дуи зегь ныҳәа дук еиԥш ишрыдыркылаз. Уи аиҿкааразы ацхыраара ҟарҵеит аклуб «Аспорт Аԥсни» амобилтә еимадара «Ҳамобаили». Арҭ аиндаҭларақәа рыҩаӡара акыр иҳаракын, иара убри акәзаргьы ҟалап ауаа рацәа ҳзаднамхьалаз, урҭ агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит. Иара аҽалархәразы иҟаҵатәыз ҳзеиҭалҳәеит Аҟәа ақалақь администрациа аҿари аспорти русқәа рзы адепартамент ахада лхаҭыԥуаҩ Есма Кәыҵниаԥҳа. Аццара зҽалазырхәуаз заанаҵы онлайн-регистрациа иахысуан асоциалтә даҟьақәа рҿы, асаит аҿы, нас имҩахыҵуеит арахь, ирырҭоит дара ирықәнаго ақьаадқәа. 17 шықәса зхымҵуаз ахәыҷқәа ирыцызароуп рҭаацәа, ихадырҭәаауеит ақьаадқәа адуцәа, убригьы амедицинатә қьаадқәа хадырҭәаауеит. Аицлабрақәа ирылагаанӡа ҳалахәылацәа зегьы асиа рҽанырҵар акәын. Уа дара ирырҭон иҷыдоу рхатә номерқәа. 2700 метра иццоз ашьыжь асааҭ 8 рыбжаразы уи рҽаздырхион Аҟәа аӷба кыдгыларҭа аԥраҿы. Егьырҭ адистанциақәа зегьы рҿы еиндаҭлоз асааҭ 8 инаркны 10-нӡа рыҽҭарыҩуан Моко пляж аҿы. Аццаҩцәа зегьы ршәарҭадара иацклаԥшуан иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аминистрреи асерферцәа рклуб аусзуҩцәеи. Зыбжьаӡара маҷу аӡцараҿы агәаҳәара змоу зегьы рхы аладырхәыр ауазар, 2700 метра иҟоу абжьаӡараҿ аԥышәа змоу роуп еицлабуаз. Урҭ руаӡәк, аклуб «Аспорт Аԥсны» алахәыла Асҭамыр Мамедоглы ари аҩыза абжьаӡара иара изын иҿыцым. Ихала ирхәхьеит Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аконтинентқәа рыбжьара аӡцара 6500 метра иҟоу адистанциаҿы. Сыццон ресторан аԥраҟантәи 2700 метра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны абри аҩыза адистанциа ҳаман, ҳхы алаҳархәит. Даараӡа иаҳгәаԥхоит, сынтәа хынтә ноуп абри мҩаԥысуеижьҭеи Аҟәа. Сгәы иаанагоит, иҵегь ҳаԥхьагьы ари аҩыза аицлабрақәа ҟалоит. Ҳәарада, нас ҳаԥхьа иаҳҭахуп, иауазар, 5 километрак дистанциагьы иҟаҳҵарц, Маиак аҟынтәи абра Моко пляж аанӡа 5 километрак ыҟоуп, убригьы иҟаҳҵар ҳҭахуп ҳаԥхьа, сгәы иаанагоит, ауаа зҽанызҵогьы ҟалап ҳәа. Аӡцаразы аиндаҭларақәа еихшан ҩ-хырхарҭакны, адуатлони атриатлони рыла. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи қәыԥшцәеи еицлабуан 50 200 метри рҟынӡа аҩреи аӡцареи рзы. Ари ахырхарҭаҿы аԥхьахә агаразы аспортсменцәа акыр азҿлымҳара арҭеит, ибзиангьы рхы аадырԥшит. Иара убас ахәыҷқәа рзын еиҿкаан алотереиатә хәмаррақәа. Араҟа аиааира згаз ирыҭан еиуеиԥшым аҳамҭақәа. Ажәакала, ари аҩыза аусмҩаԥгатә зегьы ргәаҿы ацәанырра ԥхақәеи агәалашәара бзиақәеи ааннажьит. Сара раԥхьаӡа акәын схы аласырхәит ари аицлабрақәа. Сара сыццон 50 метра. Изгеит аабатәи аҭыԥ. Сара даара исгәаԥхеит ари аицлабрақәа. Адуцәа рыбжьара адуатлон азы аҩреи аӡцареи абжьаӡара еиҳа идуун. Уаҟа алахәылацәа еиндаҭлон 500 1000 метра. Иҟан ари аҩыза аицлабрақәа рҿы раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәызгьы. Урҭ рхы ԥыршәон, қәҿиаралагьы ирыцааит. Раԥхьаӡа акәны схы аласырхәуан ари аҩыза амероприатиа. Сыццон 500 метра. Ицәгьан сара сзыҳәан, избанзар сара сыспортсменӡам, ус бзиа избоит. Убри азыҳәан хәыҷык ицәгьан, аха зегьы ибзианы иҟалеит, еиқәшәеит. Аиндаҭларақәа рҿы зегь реиҳа ицәгьази ихадази Аҟәатәи абухта инаркны Моко пляж аҟынӡа 2700 метра иҟаз абжьаӡараҿы ахацәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Олег Недогреев, аҩбатәи Андреи Степанов, ахԥатәи Заур Ҭарба. Аҳәса рыбжьара актәи аҭыԥ ҭаԥсахеит Елена Вардимиади, аҩбатәи Маргарита Гериаԥҳа, ахԥатәи Наталиа Воинскаиа. Агәырӷьара ду зцыз аицлабрақәа ахыркәшо аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аӡцаҩцәа зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, иналак-аалакны ашәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 18 25, ҽынла 24 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынҵа аҟәандара 26 градус. Абри ала ҳҭыжьымҭа ахыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит асааҭ 20 рзы. Абзиараз.